chiesa nun veco ma prega luntano. A chi te che aspetta perché sta malata. La mamma che piange per figlio perché sta lontana. Siete in mano. Ma una creatura che soffre in un ospedale. Con la speranza dottore non se ne date. Si stringono a te, fanno tutto, quando si ha questo scuro. Stendosi in mano, na, na, na. Na, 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 na. Gente che chiama e si dispera, con una corona in mano. Questo coraggio che innanzi, chi viene a portarti in un quadro, a rintagato nome in Stendosi in mano a chi rinda chiesa non vede ma prega lontano. A chi vede t'aspetta perché sta malata. La mamma che piange per figlio perché sta lontana. Stendosi in mano a una creatura che soffre in un ospedale. Ma una speranza dottore non se ne date. Basta che guardiamo. Si stringono a te, fanno tutto, quando si ha questo scuro. Stendosi in mano, na, na, na. Ah, chi l'è, chi l'è già? Ci sta Patrizia che fai i video e faccio capire. Campammo che paura, ma con una speranza in tuo cuore. Dormimmo ma non siamo più sicuri. E ci scetà e trovato mondo. A dove nessuno fa più male, a dove una mano stringe un'altra mano. Come a giorno che veniamo qua da te. Ma rimane già il passato. E chi fa male cerca solo di fare più male. Stendici in mano, imparaci la strada. Facci capire qual è che l'ha sbagliato. Perché chi sbaglia ha bisogno di te, ma non me. Applausi, bravissima! La gente viene a te, pure papà sta qua, vestito di bianco e ti chiamo mamma, pure io voglio pregare. Giambarà che non si può fare più male, Madonna mia, dà una mano a tutte le persone che soffrono, tutte le creature come me che non possono pazziare. Papà, perché tutti piangono? Perché la mamma ringrazia. Ci tiene a stringere in le braccia e ci perdona tutti i peccati. Vieni qua, dammi la mano, trasiamo insieme. Questa è la casa sua. Sai, ma io ti fa nascere caponetti. E ti della lacrime della disperazione facettano uno. E ogni anno pure se piove e fa freddo, io sto qua a ringraziare. Perché mi ha dato una figlia bella e sana come te. La Madonna ci dà forza di tirannanza. Io coraggio per affrontare sta vita. Che giorno per giorno ci macchine, ci danno dei titoli, la terra dei fuochi. Noi vogliamo vivere, noi siamo brava gente. Non vogliamo papà un malellato a passare il giorno coppa all'ospedale. Stendici in mano e distruggi tutto un male. Tu che siamo amici stupidi. Applausi, bravissimo!